Monsieur, n'allez pas croire à un de ces marabutages dont on nous imagine si friands. C'est tout simplement l'histoire d'une méprise. J'exècre faire les courses. Le démerdage des banabanas qui m'assaillent comme des mouches. Vigiler à tout instant sur mon sac. Les travées du marché où l'on ne voit que des femmes qui vivent par anticipation le retour d'un hypothétique mari à la maison. Son mépris du bouffement cuisiné, pourtant entre 2 ou 3 turpitudes de marmots. Ces mouches qui volent et se posent sur la viande. Ces poissons morts qui vous regardent l'œil vide de tout espoir. Ces légumes flétris, témoignage implacable du temps. Je déteste. J'ai commencé l'écriture d'un roman, 1000 fois remise au lendemain. Mot après mot, les idées se sont carapatées hors de ma plume pour s'égarer dans la pénombre de ma paresse. Je sais que le temps passe et que mes idées sont de moins en moins claires. Je viens d'avoir 30 ans et ploie sous le poids de 2 grands paniers où débordent des sachets en plastique de toutes les couleurs. Provisions pour la semaine. Et jour de fête. Je ne sais qui va naître aujourd'hui, mais ce soir, c'est jour de fête. Il est chaud, un anniversaire, ça se fête. Un an déjà qu'Orisha n'est plus. Orisha, mon albinos chéri. Chaque jour, au retour du bureau, je m'enferme pour désapprendre. Oublier les bruits de la rue, les courbettes des cousins, neveux, oncles et tantes qui s'agglutinent autour de mon maigre salaire. Refuser les appels d'un samedi embaumé de musique et me recroqueviller. Je suis rentrée à pied du marché,
Je ne sais pourquoi. Peut-être avais-je envie de humer à plein poumon cette terre qu'Orisha n'inspirait plus depuis un an. D'habitude, je rends ton taxi brousse. J'adore la promiscuité que ce mode de transport engendre. Les corps qui se touchent, ces fleurs, les odeurs qui se mélangent, âcres, douces, enivrantes. J'ai fait ma longue marche ponctuée de bifurcations multiples pour éviter toutes les personnes que je connais. Ne rien manger, ne rien écouter, ni regarder. Peut-être observer au fond de moi. Magma de peine et de joie. Une grosse peur aussi. Comme un vide. Motoliwa s'est barrée à la naissance d'Orisha. Elle était pourtant une enfant désirée. Pas une balle perdue comme on en voit un peu partout dans le quartier. Comment ai-je pu avoir un coup de mou pour un homme aussi lâche? Notre fillette était albinos. Dire que je l'ai portée 9 mois dans mon ventre, sans le savoir. Un instant de dégoût m'a traversé la gorge en la voyant. Un petit instant, bien grave, bourré de honte. Mais je l'ai tout de suite serrée très fort dans mes bras. Elle était si fragile. Depuis une semaine, la pluie tombe sur Punta-Leva. Lave tout ce qu'il y a là. Nous dégraissons, jour sur jour. Désincrustant notre mort, dépolluant la crasse de la vie. Cette nuit-là, la pluie avait cessé. Et depuis l'aube, la vie de ma fille était suspendue. À la volonté d'un couple désarticulé. Quand le ciel incolore nous inscrit son destin, nous m'arrête. J'entends encore sa respiration, avide de cette nouvelle vie. Motoliwa ne l'a vu que 2 fois. À sa naissance et à sa mort. Voici, a-t-il dit, une fille que j'aurais du mal à marier et qui va vicier mon existence. Cet enfant ne peut être la mienne. Ce soir, Orisha, tu dors. Je t'ai appelé ainsi. Orisha, comme un dieu Yoruba déchu. Ta peau diaphane est un miroir.
tacheté par une multitude de conquêtes. Larmes sombres venues de ton tréfonds se perdent comme du miel dense tendu. Dans ces taches sur ton petit corps, mon cœur se refroidit. Rien ne peut me réchauffer. T'imagines, petite fille, toujours à l'écart, ne jouant pas la marelle, traversant docilement l'âge cochon. Puis adulte, femme pulpeuse, rejetée de tous, te donnant au premier venu pour te sentir exister. Prise, jetée et méprisée, parce que différente. Le sol s'assèche. La pluie sale qui tout à l'heure bouchait l'horizon s'est noyée dans un ciel devenu pâle. Je suis seul avec toi, Richard. Je te montre l'horizon, vers la côte sauvage, là où l'Atlantique est une violence inouïe. Tout est d'un rouge violacé. Tu ne vois rien. Les albinos ont toujours une vue défaillante, tu sais. Maintenant, les eaux stagnantes couvrent les pelouses et les trottoirs. Les arbres tendent les bras au soleil. Les femmes redressent les épaules telles des statues. Qu'aucun bébé albinos ne viendrait perturber. Une petite albinos conduit son vélo autour des arbres et traverse un bassin amoureux. Les traces des roues désignent ta détresse. Va! Pédale! Plus fort, ma chérie, roule, roule! Un soir, Motoliwa est revenu les bras chargés de cadeaux. Je ne sais comment il se les était procurés. De toute façon, ce n'était pas mon affaire. Ces cadeaux, je n'en voulais pas. C'était souvent de vulgaires spécimens de pacotille, vendus dans toutes les boutiques d'objets, saisis ici et là par une douane qui était obligée de faire de temps en temps un peu de zèle. Il était nerveux comme un piment enragé. Et cigarettait sans cesse. Les mégots s'amoncelaient à une vitesse vertigineuse. Il m'a prise de force. J'ai à peine résisté. Je l'ai laissé faire. De toute manière, j'étais en manque. Nous avons bissé. Puis je suis allée prendre une douche, me toiletter, pour me laver des souillures qu'il avait à nouveau déversées en moi. Il est resté un instant seul avec notre petite fille. Lorsque je suis revenue, Orisha était morte. J'ai compris ce qui s'était passé en voyant le sourire narquois et satisfait de Motoliwa. Puis l'oreiller négligemment posé sur la tête du bébé. J'ai hurlé, impassible, et il m'a dit: c'était la seule solution. Tu ne voulais quand même pas qu'on devienne la risée de toute la ville. Maintenant qu'elle est morte, nous pouvons de nouveau vivre ensemble. J'ai encore hurlé, à genoux, vidé, compressé, jeté hors de moi, aux confins du néant, là où l'être touche le vide de son existence.
Une affreuse certitude fit jour en moi. Je n'étais plus rien. Ma vie était finie. Foutue. Jamais je ne pourrais me redresser. Je n'aurais pas assez de force en moi. J'allais me fissurer, me noyer dans les taches désormais plus sombres qui recouvraient le corps d'Orisha. J'ai alors égrené d'une voix atone, accompagnée de sanglots goutte à goutte, un appel au secours dans l'espoir que quelqu'un l'entende et me vienne en aide. Mais déjà le temps me recouvrait de sa quotidienne indifférence. Motoliwa ricanait. Je n'étais pas assez fort pour lui bomber la gueule. J'ai pris un couteau. Il s'est enfui en courant. Je ne l'ai plus revu. Plus jamais. Jusqu'à cette nuit. I do not know who I am, yet I desperately want self-definition. I'm trying to get this, and I'm trying to get this. Saying something inconsistent. I am not ignorant. I do not sleep. J'aurais voulu avoir un sexe qui parle et qui dise ce qu'il pense du mal qui le visite, le ronge. Je n'ai jamais aimé cette manière pour les garçons de penser qu'il suffit de te mettre les mains entre les jambes pour que tu sois au paradis. Mal, malheur, malentendu, mal qui ronge, maladie qui ne dit pas son nom, malhonnête, mal appris, mal-être, malaise, maligne, malotru, mal aimé, mal baisé. Dans mes rêves, il y a toujours une côte sur la mer. Et une mer sans rive. Comme un sexe amer, infini et grossièrement infantile. Puis, de longues étendues arides.